sakit. Iya, Pak, sabar. Sayang minta beliin Ainan apa? Obat-obatan, Mak. Main apa? Robot-robotan. Oh, robot-robotan. Iya, emang orang Oh iya, ya udah nanti Mama beliin. Pasangin aja dari belakang nyalainnya. Itu muka lebar. Siap, mataharinya. Bisa nih. Pas ya? Oke. Oke ya. 1, 2, 3. Hap, 1, 2, 3. Hap, 1, 2, 3. Hap, 1. Ya, ya. Oh, kenal lagi ya, Bang? Sial lama. Kamu dari Eternit. Des, ini saya pegangin beginian apa beginian? Terlalu dekat sih. Tadi udah dapat sih sedikit-sedikit. Itu yang terakhirnya saya buang aja nanti. Itu yang lain, yang lain. Dapat. Ya oke, semua gambarnya ya, Pak ya. Siap, oke. Man kurang begitu aja tuh. Oke. Nah, ini nanti seolah-olah kamu posisi telur agak, oh di sini. Sini ya. Ya, sini, sini. Nah, sini agak nunduk sedikit. Nunduk, nunduk. Cahayanya nggak dapet buat Duduk, sono. duduk, duduk. Jangan ditekan. Ini masih lembek tuh. Terjadi Jangan, gelap, gelap. Agak pendek bisa? Lagi. Ya, iya. Ntar geser gimana, Pak? Iya. Bebas, Oh, bebas. Bebas tapi sopan ya. Oh iya. Pernah baca tulisan di angkot? Ya seperti itu. Oke ya. Siap ya. 1, 2. Ini Pak, saya kepegelan Pak. Saya pegel nunggu kelamaan. Udah. Pindah-pindah aja, pindah. Udah biarin deh, tinggal sendiri aja deh. Lumayan laku juga. Ini rumah orang kaya nih. Belinya bakalan banyak tuh obat. Obat pembersih muka biar jadi mukanya kinclong. Nyamuk nggak bisa nyedot, kepleset, serosot. Tinggal nunggu dah. Tapi dia ngapain dulu dia ke dalam tadi? Bisa obat tapi apa? Aduh, Pak. Ini gimana nih? Lah, Bapak main pakai aja sendiri. Lah, main pakai aja gimana? Baru saya nelpon sebentar. Bapak maksudnya saya yang makein. Itu terakhir, awalnya ini dulu. Aduh. Gimana? Kamu jadi sales yang bener dong. Ya saya udah bener, Bapak saya. Tadi nelpon main ke dalam main pakai sendiri obatnya. Saya tanya dulu. Tapi Jadi saya gimana jadinya kamu begini? Saya bersihinnya dulu gampang. Aduh. Udah, saya bersihin dulu. Saya, aduh. Udah, udah. Bersihan baru ini. Ini nih, Pak. Pak, nih lihat nih, Pak. Hah? Bapak, makasih, Pak. Sales penjajaran lu. Sales. Pak. Duit, Pak. Bapak lu lagi sakit. Iya, emang duit ikut sakit juga kan enggak, Pak. Lemari aja Bapak nggak pindah-pindahin tuh. Lemari itu ngapain dipindah-pindahin? Iya, karena Bapak lagi sakit. Malah minta duit lu macem-macem aja. Pak, buat beli mainan, Pak. Iron Man. Segala aja. Besi lagi haid lu beli. Itu, Pak, yang robot-robot yang sini ada lampunya, Patromak. Itu bukan Iron Man. Apaan, Pak? Bebegik pasangin bola. Nih. Mendingan bapak lu suapin nih. Nih. Tapi gitu. Bapak lu lagi sakit. Patit. Badan pada ngerentek. Dibacok aja mempan. Nanti kalau nggak sakit nggak mempan. Sama. Disuapin bagi ya, bagi duit ya. Iya, tadi beliin. Ke pasar Semprong. Gebrong. Udah dibubarin Pak Jo. Pak Jo. Enggak. Astagfirullahaladzim. Bapak sakit, kenapa dilama-lamain begitu? Ini sendok masuk ke mulut. Kenapa jadi kereta dari Surabaya ke Jakarta? Lama banget. Suapin tuh begini tuh. Tuh, tuh, tuh begini tuh. Tuh, suapin. Nih, nih tuh begitu. Ah, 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 ah. Nih, nih, nih. Tuh, nih. Nangis lu. Bapak sakit. Wah, wah. Sakit. Papi. Iya, sayang. Kenapa anak kita nangis? Huh, pedes. Orang lagi sakit, minta beliin mainan. Saya kan lagi sakit. Iya, Pak, sabar. Sayang minta beliin ainan apa? Obat-obatan, Mak. Main apa? Robot-robotan. Oh, robot-robotan. Iya, emang orang Oh, iya. Ya udah nanti pasangin aja dari belakang nyalainnya. Itu muka lebar. Ya udah, Mami nanti beliin ya. Sekarang kamu masuk bersihin tuh mulutnya. Udah, sana. Mam, Sayang, sakit ya? tolong kerokin. Masa sih? Bukan kerok pakai uang, pakai uang. Oh, pakai uang. Iya, Oh, ya udah nggak apa-apa, nggak apa-apa. pakai uang. Di mana? Di mana? Ya di sini. Mau ke Cirebon, jauhan. Iya, di mana? Ini leher lu nih. Oh, di Leher kadang-kadang nggak bisa nengok kalau sininya tembok. Tapi lucu-lucunya. Iya, lucu-lucunya. Kalau lagi lucu-lucunya susuin kayak. Lu kira gue pulsa lu gosok? Jangan pakai uang begini kalau ngerokin. Tadi papi bilang apa? Ya. Pakai uang. Ini Iya, apa? jangan uang yang ini yang kecilan. Oh, yang kecil. Iya. Shopping aja deh. Aduh. Kalau gini dari luar Iya, negeri iya, nih. tapi ah. Lu kira gua kan diantik lu gitu-gitu. Bukan uang ini. Gua ngemut lu. Papi bilang apa tadinya? Coba. Pakai uang kan? Pakai uang dua kali salah. Aduh, bener kata bapak gue ngebesannya udah jauh. Emang beda kultur, nggak ketemu ah. Ja ci cieszę, rozumiem, co rozprawasz, darmo i rozprawasz. Ah, termos tuh, apalagi pakai termos. Ah, jangan gua ngerokin diri pakai pacul ah. Hah? Ini kan lu mumpung di sini nih. Kalau ada tukang pijit, bilang cariin gua. Ya, gua lagi sakit. Buat mijit-mijit. Iya, aku cari ya, sayang. Iya, Sabar ya. iya. Gimana caranya ini carinya? Aduh, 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 aduh. Kucing main gerobot aja. Emang gua paha ayam ininya. Gimana? Aku lagi nyari itu buat massage gitu. Gitu buat massage. Nah, bisa nggak? Kerok, kerok. Nah. Benar tuh, kayaknya namanya benar-benar. Terus Oh. bisa. Oh, bisa, bisa, bisa. Benar. Benar. Sekarang nggak apa-apa. Gak apa-apa sekarang. Di sini juga boleh nggak apa-apa. Di sini, Bu, Bu, Bu. Kalau di sini nanti kalau dilihat orang-orang gimana, Bu? Apa? Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ngapain malu-malu mau kerokin doang? Ya udah tuh. Untung. Belum ambil air wudhu. Oke kan? Nah, apa? Di, Bu. Ya. Di sini? Iya, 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 iya. Aduh, seneng, Bu. tapi minta berapa duitnya? Waduh, kalau buat ibu pokoknya gratis nih, Bu. Nggak usah bayar. Udah ada. Udah Pak, Suruh, suruh, suruh. Kamu kan pembantu, suruh, suruh, suruh. Saya mau ngerokok. Kamu tahu nggak? Serah. Bukan majikan gua.